ГъазимухӀаммадил мутагӀиллъи. ГӀелмуялъ малъухъе тӀагӀат гьабурав, тӀахьазда батухъе гӀамал гьабурав. Генуса ХӀасанилав дибир. ГъазимухӀаммад гьавуна 1794-абилеб соналъ Генуб росулъ. Гьесул эмен МухӀаммад ккола ГӀурадаса Ибрагьим-хӀажиясул наслуялъул машгьурав гӀалимчи, имамзабазул мугӀалим ИсмагӀилил ва Генуса къадруяб тухумалдаса Ханикал вас. ГъазимухӀаммадил эбел Багистан йикӀана Мадайилал абулеб бацӀцӀадаб тухумалъул гӀадан. ГьитӀинаб къоялдаса нахъе ГъазимухӀаммад вукӀана битӀаралда гурони тӀад рекъоларев, дин гьабулел гӀадамал рокьулев чи. ГъазимухӀаммад мутагӀиллъун вукӀана Генув, Хъаранив, Онсоколов, ЧӀикӀав, Индираялда, Таргъуялда, ГьаракӀунив ва цогидалги росабалъ. ГьаракӀунив СагӀидида аскӀов мутагӀиллъун вукӀаго, 30-гогӀан мутагӀиласда гъорлъ СагӀидица тӀоцебе дарс ГъазимухӀаммадие цӀалулеб букӀана. Абулеб буго, радалалдасан къасилъизегӀан хутӀулаанин СагӀид гьесие дарс цӀалулев. Дарс цӀалулаго гьикъарун, гьаб тӀехьалъ гьадин абулеб бугин, доб тӀехьалъ додин абулеб бугилан бахӀс гьабун, батӀи-батӀиял тӀахьал цере росизарун, ГъазимухӀаммадица щибаб шаргӀияб масъала мухӀканго лъазабулаан. ГьаракӀуниса СагӀидица гьесул хӀакъалъулъ абулеб букӀана, дарс цӀализеян жиндихъеги вачӀун, жинда гӀелмуги малъун анин Генуса ГъазимухӀаммадилан. Гьедин хьиндалазул боялда цӀар бугев гӀалимчиги хӀафизги вахъана гьесул.